Hola, ¿qué tal amigos? Por acá, bueno, vamos a reparar el día de hoy un LG, un microondas, acá como se puede ver la marca, y es el modelo, ¿qué modelo es? MS1142. Ok, perfecto. ¿Qué vamos a utilizar? Bueno, las herramientas básicas, atornilladores, pinzas, alicates, muy importante la herramienta de seguridad, para sacar los tornillos de seguridad, y bueno, y un voltímetro, ok, puede ser digital o puede ser analógico. Vamos a colocar un vaso con agua para ver si está trabajando, ok, está totalmente fría el agua, minuto 1, ok, perfecto. Vamos a darle tiempo por acá, las bellas manos de mi querida asistente. Bueno, la verdad no sé si el técnico es ella o soy yo. Ahí está el ruido que genera, me dio un corto, creo que se ha disparado la extensión o el fusible del mismo. Vamos a checarlo para ver. Está el corto que dio, se enchufa, rompió el cable de la extensión, está bien conectado. Bueno, ya arreglamos la tensión, vamos a prender una vez más, encender el equipo, darle función. Ahí está el ruido, no, ahí parece ser el magnetrón, algo que está sonando con un fuerte ruido. Vamos a proceder a sacar los tornillitos, utilizando obviamente el atornillador de seguridad, y pauso acá para quitar la tapa, aunque en el proceso de desarme lo voy a estar grabando también. Procedemos a quitar la cubierta que tenemos acá. El cliente ya ha colocado el aparato directo sin fusible, algo que no se debe hacer. Acá, bueno, vamos descargando un poco lo que es el capacitor. Está en corto el capacitor. Ok, sabiendo mediante la medición que el capacitor está en corto, procedemos a retirarlo para reemplazarlo por otro. Una vez estando afuera, te vuelvo a medir el capacitor para que sepas cómo detectar cuando el capacitor está en corto, ¿ok? El mejor técnico que hay de reparación, una linda chica, algo que no es muy común en los técnicos. Sí, ahí se muestra claramente que está inflado y es un síntoma obvio de que está dañado. De igual manera, mídelo de nuevo acá. Si tiene continuidad de polo a polo, obviamente está en corto, ¿ok? Ahí se muestra claramente, se alcanza a escuchar el pitico del tester y se muestra que está en corto. Vamos a retirarlo y vamos a reemplazarlo uno por la misma numeración, ok. No debemos de colocar uno que no sea su misma numeración. Vamos a reemplazar entonces el capacitor
por este que está acá. Ya medimos este y vimos que estaba en corto porque tenía continuidad entre polo y polo, ok. Vamos a hacerle la medición a este que está por acá. Correcto, ningún tipo de sonido en el tester se genera, como se puede mirar. Ahora miramos una vez más el que está, el del cliente. Ahí se escucha el ruidito claramente, ok. Vamos a quitar este y colocamos el reemplazo. Tienen que tener en cuenta que para realizar este tipo de trabajo deben tener un conocimiento previo, ya que hay que descargar primero que nada lo que es el capacitor, puesto que él genera electricidad aún estando desconectado lo que es el microondas. Entonces, por motivo de seguridad, deben de consultar eso con su técnico de confianza, o si ya tienes conocimiento, bueno, sabes lo que debes de hacer, ok. Pero lo importante es eso, descargarlo primeramente. Una vez hayamos colocado entonces todo como estaba, el capacitor en su posición, todos los tornillos de tierra, colocamos un fusible ya que no tenía, y vamos a proceder entonces a probar el microondas para ver qué nos hace. Vamos a colocarle un vaso con agua que tenemos previamente acá preparado, un vasito con agua. Perfecto, está fría, y enchufamos, trancamos acá, ha encendido, y le colocamos tiempo. Vamos a colocarle, ¿qué tiempo le vas a colocar? 1 minuto. Perfecto, 1 minuto, ahí ha arrancado, no se nota ningún tipo de ruido como el que estaba realizando. Está trabajando perfectamente. El magnetrón también ha disparado. Esperamos a que finalice este minuto que le hemos colocado para corroborar que está trabajando sin ningún tipo de otra falla, ok. Muchas veces generan fallas nuevas y hay que obviamente ponerlo a prueba para que estemos seguros, puede que quede trabajando completamente funcional. Vamos a esperar un poco acá, ya está el tiempo, 6 segundos. Okay. Vamos a verificar que está calentando sin ningún tipo de problema. Vamos, dice el humo. Vamos a ver por qué. Esto está caliente, no se ve el humo, si se aprecia. Ok, perfecto. Entonces esto nos dice que la falla de este microondas era el capacitor, ok. El capacitor claramente se ve que está bombado, estaba que reventaba, y obviamente cuando medimos con el tester pudimos deducir entonces también que estaba en corto, ok. Muchas veces no están abombados, pero también pueden estar dañados. Perfecto, entonces acá colocamos este microondas entonces en un periodo de prueba para comunicarnos con el cliente, y posterior a eso se le pasará un presupuesto. Y bueno, entonces acá lo que falta en este microondas es colocar la cubierta, que es muy sencillo. Y bueno, mis queridos amigos, vamos a dejar los contactos abajo en la caja de descripción.
También si quieres seguir mirando estas lindas manos que reparan de todo, absolutamente de todo, ya sabes lo que tienes que hacer. ¿Qué tienes que hacer? Eso justamente, darle me gusta ahí abajo y por supuesto suscríbete al canal para que veas esa linda chica más adelante reparando más equipos electrónicos, ¿ok?